Regido cae demonino, capitro 1, quing victimoi en la arbaro. Iam regio Brahmadatto regis en Benareso de Norda Hindio. La illuminiginto nascigis kiel lia centa filo, cae eo crescis kiel saggia junulo. Tiam silentai budhoi frequentis la palazzon por ricevi almos mangiagion. Ili nomigis budhoi, char iam illuminiginte, ili scis la veron cae spertis la vivon de realezzo en ciu momento. Ili nomigis silentai, char ili ne predicis la veron pro sia scio, che tiam neniu alia povis comprenigin. Sed plene de compatemo al ciui miserai vivestajoi, silentai budhoi desiris helpi ciuin ciui petis helpon de ili. Iutage la iuna regido pensis pri siai 99 pliagiai fratoi cae volis scii, ciu li havos chanson por farigi regio de Benareso. Li decidis demandi silentain budhoin pri tio. En la sekva tago, silentai budhoi venis kiel kutime por collecti mangiagion en la palazzo. La regido alportis purigitan akvon cae lavis iliain piedoin. Ciam ili sidigis, li donis al ili bongustan nutrajon por mangi. Antau ol doni la sekvan pladon, li demandis al ili, Lauvice mi estas la centa alla trono, ciu estas la chanso che mi farigios regio de Benareso? Ili respondis, Regido, cun tiel multai pliagiai fratoi vine havos chanson por farigi regio citie. Sed eble vi farigios la regio de Takasila. Se vi atingos tien en septagoi, vi povos farigi regio. Sed sur via vojo estas dangera arbaro. Vi devas iri tragi, char circau iri la arbaron consumos al vi duoble pli longan tempon. Tiu arbaro estas conata kiel demona arbaro, char en gi plenas diversai demonoi, virai, inai kai ec infanai. La demoninoi plei ofte pasigas multe da tempo ce la vojo. Per sia magio ili viziigas construajoin cae tutain urboin lau la vojo. La construajoi havas plafonoin ornamitain per steloi cae belegain ricain litoin covritain de siucai curtenoi eo diversai coloroi. Sidante en tiui litoi, la demoninoi sinshainigas plei dolciai cae plesurai feinoi. Cun mielai vortoi ili tentas la voyagiantoin dirante, vi aspectas lace, en venus sirigiu trinku ion cae poste daurigu vian voyagion. Ili proponas che oni acceptu la inviton cae sirigiu, poste ili tentas la voyagiantoin al ardai desiroi per siai belai corpoi. Cerinte al siai desiroi, la voyagiantoi estas mortigitai cae mangitai, dum ilia sango estas ancorau varma. Tia maniere tiui sorcitai de vido estas captitai pro la corpoi de virinoi. Tiui sorcitai de sono estas captitai pro la cantoi cae musicoi, ciuin faras demoninoi. Tiui sorcitai de odoro estas captitai pro cielai parfumoi, ciuin eligas demoninoi. Tiui sorcitai de gustumo estas captitai pro bongustajoi, ciuin donas demoninoi. Tiui sorcitai de tuso estas captitai pro la luxai litoi cae velurai sejoi de la demoninoi. Sed se vi povos regi ciuin viain quin sensoin cae detenivin de rigardo alla sorce charmai demoninoi, nur tiam vi povos farigi la regio de Takasila en septagoi. La dankema bodhisattvo respondis, Dankon al vi, estimatai honoruloi, mi sekvos vian admonon. Cum via averto en coro, kiel mi povus capti la chanson por rigardi ilin? Poste li petis de silentai budhoi specialan magian benon por protecti lin sur sia dangera voyagio tra demona arbaro. Do ili chantis protectam benon sur fadenon cae iom da sabloi. Li acceptis la benajoin, respecte adiauis ilin cae siain regiain gepatroin. Reveninte heimen, li annonsis al siai proximai servantoi, Mi iros al Takasila por accepti tronon, vi restu citie.
sed quin el ili diris, Anca ni volas iri cum vi? Ne, li diris, vi ne povas iri cum mi, oni jam attentigis min che sur la vojo estas charmai demoninoi. Ili tentas la homoin kiui ne povas resisti al siai desiroi venantai eo siai quin sensoi. Poste ili mortigos siain victimoin kai mangios ilin dum ilia sango estas ancorau varma. Estas tro dangere por vi. Mi defendos min mem kai voyagios sola. Sed la quin servantoi insiste diris, Se ni iros con vi via regida mosto, ni nin detenos de rigardo al tiui charmai demoninoi. Ni accompanos vin gis tacasila. Se vi insistas, doni iru cune, consentis la regido. Sed firme tenu vian decidemon. La demoninoi attendis ilin en demona arbaro. Ili jam magie estigis belain villagioin cae urboin cun belai domoi cae palazzoi laulavoio. Hazarde unu eola quin servantoi estis facile sorcita de vido alla sveltai figuroi de virinoi. Do li postigis por admiri ilin. La maltranquilla regido demandis, Cial vi postigas, mia amico? Miai piedoi doloras al mi, diris la servanto. Lassu min sirigi cae riposi momenton en unu eola domoi. Poste mi atingos vin. Mia bona amico, diris la regido. Tivi estas demoninoi, do ne chasu ilin. Sed blindigite de la vida tentajo, la servanto respondis, Via mosto, mine changios mian decidon, cio aien ocasos, lasu tion ocasi. Farinte la lastan averton, la regido povis fari nenion alian ol daurigi sian voion cun la aliai quar. La postiginta servanto alproximigis alla belai demoninoi, kiwi sorcis lin. Post la plena plesuro cun la viro, la demoninoi tui mortigis cae mangis lin. Poste la demoninoi iris pluen en demona arbaro, cae creis alian miragion de bela etagdomo. Sidante ili cantis la plei sorciaien melodioin accompanate de belai sonoi eo ciai musiciloi. Unu eo la restai servantoi sorcigis de la bela musico. Do ancao li postigis cae englutigis de la ancorao malsattai demoninoi. La demoninoi iris pluen laula voio cae creis alian magian etagdomon plenan de bon odoroi eo ciui parfumoi de la cielo. Cifoie la servanto ciu amis dolcian bon odoron postigis cae estis mangita. Seque la demoninoi creis fabelan restauration plenan de mangiagioi plei bongustai eola cielo. La amanto degustumado alla plei bonai mangiagioi postigis, cae estis mangita lauvice. Poste la demoninoi daure iris pluen laula voio, creis molaien luxaien litoin cae velurain sejoin, cae sidis surili. La lasta servanto de la regido estis amanto de comforta tushado alla plei molai cae luxai texajoi, do li postigis, rencontis sian morton, cae estis tui mangita de la avidai demoninoi. La ocasajoi causis alla illuminiginto solan iradon en demona arbaro. Iu demonino pensis, Aha, tiu estas vere firmvola, sed mi estas des pli obstina. Mi ne cesos en mia clopodo anta ol mangi lin. Do si obstine sequis lin quancam ciui aliai demoninoi ne plu persistis. Ciam si alproximigis alla rando de demona arbaro, queucai arbo hacistoi vidis sin cae demandis. Aminda junulino, ciu iras anta vi? Ni estas novai geerzoi, mensogis la demonino. Cae li estas mia purega edzo, ciu forcuris de mi en nia nupta nocto, jen cial mi postcuras lin. La hacistoi cur atingis la regidon cae demandis, Honora signoro, la junulino flore delicata cae orhauta forlasis sian familion por vivi cum vi, cial vi ne iras cun si anstatau lasis sin postcuri vin? La regido respondis, Poncorai signoroi, si ne estas mia erzino, si estas demonino.
Si mortigis miain kvin servantoin kai mangis irin dum ilia sango estis varma. Sed la shaine aminda demonino diris, rigardu, signoroi, kiel malamo faras la erzoien nomisiaien propraien erzinoien demoninoi kai malsatai diabloi. En kia mondo ni vivas? Daure sequante la regidon, la obstina demonino magie sin vidigis kieo gravedulinon. Poste si sin aliformigis kiel novan patrinon portantan bebon sur la dorso. Vidinte la junan paron, ciui homoi demandis la junulon kiel la hakistoi. Ciu foie la bodhisattvo ripetis, si ne estas mia erzino, si estas demonino, si mortigis miain kvin servantoin kai mangis ilin dum ilia sango estis ancorau varma. Chapitro 2. Festeno en la palazzo. Fine ili atingis urbon Takasila. La demonino malaperigis sian filon kai sole sekvislin. Ce la urba pordego la regido hautis kai iris en gasteion. Pro la magia povo de benai fadeno kai sabloi donacitai de silentai budhoi, la demonino ne successis sekvilin internen. Si do restis exterre kai faris sin feine bella specta. La regio de Takasila hazarde viris sin ciam li iris al sia plezura giardeno. Sorcite de sia belezzo, li decidis posedi sin. Li sendis servanton por demandi, ciu siam erzinigis. Ciam li faris tion, si respondis, jes, mia erzo riposas en la gasteio. Audinte tion, la regido criis eo la ciambro. Si ne estas mia erzino, si estas demonino. Si mortigis kvin servantoin, kiui sekvis min, kai mangis ilin dum ilia sango estis ancorau varma. Si denove plendis. Vidu, signoro, kiel malamo povas fari edzoin nomisiaien erzinoien demoninoi kai malsatai diabloi, en kia mondo ni vivas? La servanto reiris alla regio kai raportis cion, kion ambauge junuloi diris. La regio respondis. Ajo sen posedanto appartenas alla regio. Doli alvenigis la demoninon kai sidigis sin sur la regian elefanton. Post ciam la processio revenis alla palazzo, li prenis sin kieo sian unuan reginon. Tiu vespere la regio lavis al si la haroin kai corpon, prenis vespermangion kai iris alla lito. La demonino prenis sian vespermangion, faris sin pli bela ollantaue, kai sequis la region allia lito. Plesuriginte lin, si turnis sian dorson alli, kai ecplors ingultis. La regio demandis, «Cial vi ploras, mia coro?» «Via mosto», si diris, «vi aciris min ce la voirando, tiu ci palazzo plenas de jalusai virinoi. Ili diros, si havas nec patrinon, nec patron, nec familion, nec regnon, si estas trovita ce la voio. Ne lasu ilin mocridi min tia maniere, via mosto. Donu al mi privilegion super la tuta regno, che neniu curagias contraustari min. Mia cara, respondis la regio, mi havas neniam potenzon super la tuta regno, mia autoritato estas nur super tiui kiui contrauis kai rompis la legion. Sed la regio tre plesurigis pri sia fisica charmo, do li daurigis. Mia coro mi garantios al vi perfectan autoritaton super ciui ciui logias en mia palazzo. Contentiginte pri tio, la nova regino attendis gis la regio endormigis. Poste si secrete curis al sia heimo en la demona urbo. Si collectis la demonoin, demoninoin, cae ec la malsataien malgrandaien demonidoin. Poste si conducis ilin alla palazzo, si mortigis la region, sian novan erzon, cae englutis lin tutan, crom la ostoi. La aliai demonoi mangis ciuin homoin logiantain en la palazzo, cae ec la hundoin cae cocoin, lasante nur ostoin. En la sekva mateno oni trovis surprizite, che la palazzai pordegoi estis slositai. Mal tranquille ili rompis la fenestroin per hakiloi kai en iris.
Ili trovis neniun alian krom homai kai bestai ostoi disjetitai en diversai lokoi. Nur tiam ili exis, ke la viro en la gasteio diris prave, kai la nova regino estas homvora demonino. Samtempe la illuminiginto sin protectis contrau la demonino dum la nocto. Li jam disjutis la benain sabloin sur la tegmentoin de la aliai domoi, kai circau volvis la benan fadenon exter la muroi. Gis la tagigio li estis ancora sen dorma en la ciambro, starante sin gardeme cun spado en la mano. Puriginte la fusciagion en la palazzo, la civitanoi discutis pri la situazio inter si. Ili diris, evidente la viro en la gasteio estas mastro de siai sensoi, char li ec ne ecrigardis la dangeram belezzon de la demonino. Ni prosperigios se en nia regno regos tiu signoro tiel nobla, sagia cae firmvola. Ni faru lin la nova regio. Cun unu anima consento iri iris en la gasteion, cae invitis la regidon cieo sian region. Ciam li acceptis ilian peton, ili accompanis lin alla palazzo, sidigis lin sur amasson da juveloi, cae cronis lin cieo region. Li regis juste, sequante dec reguloin de bona mens regado. Li evitis la quar devoigain condutoin, ciui estas antau iugio, colero, malcuragio cae malsagio. Li ciam tenis en sia memoro la admonon de silentai budhoi, ciui gviris lin alla trono. Malsame ciel siai quin malfeliciai servantoi, li resistis contrau la blindigai desiroi al plesuroi de quin sensoi. Nur tiam li povis profitigi siaien regatoin per sia sagia regado. La moral instruo estas, vivante nur por sensai plesuroi, la malsagiuloi estis formangitai.